Eh, me dudu ka bawa, tra. Eh, tar boleh, tar boleh pake sandal. Eh, mo briefing kong. Macam-macam bahaya, eh. Yo, na sadiki mo tidur sini. Sini. Terbatas. Taruh sini, sini. Oh, iya. Dari kota bawa ngana, taban bocor, nanti, tamang. Terus jadi bengkel. Kita pagi-pagi skali lari tong pe orang rumah pe motor. Ci. Nah, tar bawa Vespa. Tarada. Pantes tempo ini. Pas. Jong itu dapa kase spesial deng Sultan ni? Iyo, kampung itu. Tabanga tu. Ah. Pegang lah bicara, dapa dengar di sana. Di mana ni? Maksudnya itu dia punya speaker, tra. Iya. Yang kita nonton di berita itu kan, salah satunya Kampung Kristen yang basar di Maluku Utara, di Ternate. Nah, itu spesial itu. Sultan dari dulu, tra. Sultan buka dong pe tampa memang khusus di situ. Iya. Sampe dalam kampung itu tuh ada Sultan pe foto basar skali. Itu basar skali dalam kampung situ. Itu ngana tau dia pe sejarah, tra? Ih, kita cuma ikuti itu saja. Sekolah sejarah yang sampe detail kita tar tau. Orang Ternate bagaimana? Kita pendatang. Pendatang kita. Kita Pakistan kalamaring. Kita dari Pakistan cuma besar di sini, tra. Jaga pegang dulu, kita masih kincing. Hari ngana pe apa so kumpul foto deng apa? Cet, deng tong bafoto pake rompi yang dong kase dari kantor. Ih, harus pake rompi kah? Iyo. Tar bisa foto biasa? Tar bisa. Ada dia pe rompi. Rompi di kantor. Wah, tu mo bafoto lagi. Tu bisa bagunting dulu to. Iya. Bagunting gaga-gaga. Tra, sabantar bagunting, tra. Tara usah bagunting sudah. Dong lia skill, bukang lia rambu di tambang sana. Tra, usah kasi ogan-ogan. Oh, iya. Kita tau hari dia orang Cina, ih. Dia orang Cina. Kong dia jatuh cinta deng foto lagi itu. Ah, cocok. Berarti kalu dong ini Protestan, kalu laki-laki di atas itu Katolik dia. Kalu ngoni, Jes, tau bilang mana? Selatan. Di kampung apa tu? Liloto. Hah? Liloto. Liloto. Pernah sampe situ ka belum? Gamhoku, Gamhoku. Ai, Gamhoku tu selatan itu. Iyo, maksudnya sebelum Gamhoku ka, kalu tong dari Sofifi kamari, sesudah Gamhoku atau sebelum Gamhoku? Gamhoku so ini di bawah. So jauh di bawah, eh? Jauh, so di perbatasan apa itu? Selatan deng Tobelo Tengah. Kalu tong dari sini ka bawah itu kan ada perusahaan air tu satu situ. Oh, iya, tau, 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 tau. Turun gunung. Ah, iya, air. Di sana kan jembatan, tra. Iya, jembatan, nah. Ada pertigaan masuk kanan ka laut. Oh, itu kampung dalam? Itu kampung tu sampe ke, oh, kita tar pernah masuk sampe dalam. Ujung ke dalam. Oh, itu kampung basar dalam, ya? Besar. Dong bilang pigi wisata Meti itu kan iko situ, tra. Ah, itu. Pernah sampe? Lewat. Iya. Lewat, tapi tar maso sampe kalu dong pe kampung. Kampung sebelah laut to? Kalu pigi Meti kan iko situ to. Iya, maksudnya ngoni pe kampung kan dari jalan utama maso ka laut to? Iya, dari jalan utama maso kanan ka laut. Itu satu kampung dulu baru torang. Torang Tobelo sana ka, kita so sisir, 2 tahun kita di sana. Kita so sisir sampe TPI, TPI ini kita maso dari jalan belakang. Jadi, ini Ces ini nih basar di TPI lagi. Iya, iya. TPI kita itu keluarga hampir semua itu. Di TPI. TPI 1, TPI 2. Itu situ orang Sanger semua tuh. TPI. Dong datang dong mo biking rumah situ, bersangir. TPI. Tempat prostitusi kalau sini. Di mana? Cie, bae-bae sadiki. Yo. Masa? Orang-orang mana semua tu? Campuran, campuran. Jawa, Manado, ini? Ada. Ada. Berarti dia dalam kota? Dalam kota. Dalam kota, cuma dia kayak ada gang begitu, ngana masuk kalau. Oh. Nah, dalam situ baru ngana transaksi dalam. Itu dong selaber ngana sampe. Ngana bawa asap. Berarti ngana sebenarnya masuk situ? Kita tamang bawa. Kong? Masuk situ, baru terus kancang patah, ngana kita masuk begini, kong dong bilang tutup ngana. Lepas selaber. Barang jam 3. Terus selesai minum jam 3 pagi, kong masuk begini, kong dong bilang tutup. Kong kita pi turun dari kursi begini, kong tarsengaja kong kursi jatuh, ngana mama dong haga kita samua. Dong mo ramas pi kita. Kursi tinggi nih, iya, yang di klub-klub nih, kursi tinggi nih. Kita pi badiri nae bagini, kong tarsengaja tra, terus kancang bajalang so miring-miring lagi. Kong kita kas jatong kursi itu baru besi tra, pung, maman. Dong pe resepsionis deng dong pe waiters-waiters haga pa kita samua. Kong kita pe tamang bilang, "Ceng, ngana ini biking kacau suasana." Pa bilang, "Woi, bukang. Masa tong pe masuk kong bilang tutup tu." Kong itu tampa laeng sudah. Sama sa tampa laeng mo tutup, jam 3 harus tutup. Tampa karaoke tra. Tapi kalu pake dorang, tara tutup. Pake dorang tapi di luar. Di luar. Bawa di luar. Itu pun kalu dong pe mami mau. Berapa-berapa itu? Terserah, kaka mo selaber kaki mo jadi. Kaki sampe rambut tu 1 juta. Kalu akang mo selaber dari kaki sampe rambut, taru doi, pegang doi 1 juta sudah. Full, full itu, full service, kaka. Rata tanah. Ujung rambut sampe ujung kaki. Ini lagi dia kayak oto apa dah? Yang dia roda besar di muka oto apa dah? Alat berat satu nih, kong dia roda besar di muka nih apa dah? Bomak. Bomak. Ah, itu. Kasi tidur ngana baru bikin ngana kayak bomak. Oke, kalau cerita begini nih semangat nih. Tara jadi. Kurang tahu tong pe aib ini podcast ini. Itu ada. Apa dia bilang? Bomaki, bomaki? Iya. Bomak, ah. Karena masuk TPI, ngana. Kalamaring itu kan hari kenaikan, hari kenaikan apa? Kenaikan Yesus Kristus tra kemarin. Makanya dia izin. Oh, iya. Ronaldo sana kemarin dia izin tra. Ada izin dari ibadah. Dia ibadah. Oh, ta kira Ronaldo pi di Al Nassr, tra. Yang tara ibadah cuma ini, siapa? Indri. Indri tu masuk Islam. Hah? Dia pe muslim di mana? Dia pe muslim di mana? Iya, di mana maksudnya, di orang sana? Maksudnya dia pe itu orang apa? Tau orang mana tu? Maksudnya kalau ngoni nih, ngoni pe pandangan itu ada orang yang ente nih to, macam ada orang yang Kasi syahadat sudah. Masuk Islam itu bagaimana ngana pe Mualaf, mualaf. pandangan? Kita sih Dong pe pilihan nih. Iyo, kita sih tara masalah biar masuk. Iya, dong pe pilihan. Biar ngana pe ade sandiri. Iyo. Yang penting Bae-bae. Bae-bae lah. Iya. Oh. Akang kis mualaf lagi. Karena ada kita pe ade tu yang masuk. Ada kita pe ade perempuan lagi tu yang masuk. Iya. Muslim. Iya. Kita pe ade, kita pe mama pe kaka. Adik kandung. Sepupu, tapi tua pe ana terada. Masuk Islam. Maksudnya karena itu apa? Banyak faktor. Kan kebanyakan kan iko pasangan. Iya. Iya. Iko pasangan itu. Ih, ada juga yang memang, ada yang juga sekali. Masih baru umur. Ada yang juga. Sekarang apa so 20 lah kalau sekarang. Aka, kalau ngoni kemarin cerita gimana? Sudah menikah. Apa? Sudah. Sudah, ada satu. Kalau saya ini Buddha masuk Islam. Iya, kong dia cerita bagaimana tuh? Buddha. Kalau ngoni sama dengan apa ya? Apa? Agama apa yang sama dengan apa? Seperti apa? Katolik, ya? Katolik. Tuh, mirip. Kalau Advent beda ya, Advent beda ya? Advent sama sa Protestan. Sama, sama. Oh, Advent sama saja. Yang beda itu cuma Katolik. Aka, kemarin dari mana? Ih, Kalau Advent itu tara bisa makang apa? Iyo, yang berdarah. Iyo. Pokoknya berdarah, babi. Berdarah tu dong tara bisa makang. Iyo. Sama ta tamang aja dulu. Iyo, ada tapi tamang sapi, ayam dong tara bisa makang to. Pokoknya yang berdarah. Advent yang lain kalau makan lapar bagi. Tapi kalau torang, kalau torang ada. Iya. Ada, yang torang ni. Ada yang tara makang babi, anjing. Kita saja tara makang anjing. Iya. Kurang suka tuh. Tapi ngoni punya, ngoni tuh ada puasa lagi. Ada, orang puasa ada. Dorang orang puasa ada. Itu di hari-hari atau Tapi kalau, tapi kalau apa, babi bagaimana? Sadap? Ya, itu menurut orang. Iya. Iya. Iya, memang sadap. Kita lia. Akang kan penasaran nih. Bukan, maksudnya kita lia babi guling tu to, yang Dong babi putar terus. Babi putar tu, yang dia pe dong panggang baru dong putar terus. Iyo, yang dia pe kuli tu, dia pe kuli tore, tore. Tore tu. Ah, itu memang kita tergiur. Iyo, makang deng apa, deng sayur-sayur, sayur-sayur manta terada tu. Oh, iya, cocok, cocok. Colo baru. Colo baru. Tapi ngoni jaga biking itu. Iya. Kalau patola ngana pernah? Patola. Ular. Iya. Kalau kuda, pernah makang kuda? Si, sudah, semua ini. Masuk akal tadi kita. Kita semua di, kalau daging kuda tu pernah makang. Ayam. Ada kita pernah makang ayam. Oh iyo, deh, kuda pe daging karas skali. Ci, makang kuda di mana? Iya, lai, kita makang di Makassar sana waktu kita pulang tu. Iyo, me, kalau kuda memang kan kuda kan makhluk. Mangkali kuda mo mati ka apa tu, kong kuda mo mati kong kubur me sayang sana to, kong potong kong. Ya, terlalu kita pe makang bagini baru dong kas tau, ngoni makang tadi tu daging kuda, cuma dekan apa kuat terus tu. Daging. Iya, yang anak selabil kuat itu. Iya. Kuda tenaga kuat terus. B2 pe daging tu sama deng daging-daging biasa, cuma patola yang penasaran. Patola ini? Patola itu sedap. Patola tu ular. Ular. Terus pernah makang? Apa? Sedap? Apa dah? Patola ni ular ini apa dah? Piton. Piton tuh? Iya. Kalau kayak ular deng apa? Itu kan dua tuh, patola asal tanah, penting patola pohon. Iya. Yang ngoni makang patola apa? Kita yang paling dia pe fisik yang basar yang patola tanah, eh? Tanah. Yang ngoni makang patola apa? Samua makang. Samua dong makang. Sama. Cuma ular kobra saja belum. Memang kobra tarada sih. Wih, beda. Kira-kira kali sudah sama kobra. Dia yang paling enak. Ore, pas satu. Dia kan so rahu pas kulit tuh. Itu, itu, itu. Semangat dulu, kan? Iya, rahu dulu tuh pas kulit. Sudah. Kita parah sekali ini. Sudah, tenang, semangat cair, tenang saja. Potong-potong. Kira masih ada air lagi. Masih ada air lagi. Iya, potong-potong tuh kuku dia. Masa? So habis kuku. Terasa-rasa, oh, iya, biasa, biasa, biasa. Ya, itu terpapar. Iya, sadiki, sebentar, sedikit, kita kata habis kuku tuh, habis kuku pa dia baru goreng. Nah, terus nanti itu tuh, nanti itu baru masa pake remote dia kan? Santan pukat terus. Santan pukat yang kuning tuh. Nah, itu tuh. Terus, ya. Dia pake remote, tapi kan dia pake remote. Stiker pake remote. Tapi dari semua apa ini resep masakan nih, kalu babi nih to, itu yang paling enak apa? Biking apa? Semua. Kan kalu macam ikang nih to, ikang ada kuah kuning, ada goreng. Kayak apa? Dia pe lemak. Sedap. Agak. Kayak apa ya? Kayak gamu begitu. Oh, tapi babi bisa bikin rendang tuh? Bisa. Bisa. Paniki, paniki, bikin paniki. Babi bikin paniki. Babi bikin paniki itu gimana? Paniki, paniki. Maksudnya paniki itu biking deng santang, santang, santang kalapa. Ini santang pukat terus. Santang pukat, ih. Pukat kan sebab pukat tuh gimana lagi, cuy? Weh, kalau masak kering kayu boleh. Wih, mau. C itu ikang. Ikang. Tak bisa. C, tapi memang kalu menurut kita, menurut kita yang kita lia dong makang nih to, dari samua resep masakan nih, itu yang paling sadap itu dong biking guling, babi guling. Babi guling, ya? Babi guling. Itu kan paling sadap. Tore itu. Ada babi banting lagi. Tapi Iyo. Tapi babi paling enak kan Babi yang tong ada piara ni, kampung, babi kampung. Itu yang paling enak. Iya. Kalau bikin babi guling begitu kan, babi putar. Itu babi-babi Hongkong, dia bilang babi Hongkong. Wih, tapi kalau babi utang tu, babi utang tu lebih murah ya, harga murah. Kalau babi utang deng babi yang tong piara ni, itu dia pe daging. Dia pe daging beda. Daging beda ya? Iya. Keras kalau babi utang. Babi utang keras sih. Oh, dia kan lari terus toh. Wih, tapi ini, tadi dong cerita yang cari tu rante babi tu, susah cari barang itu. Apa? Rante babi, rante babi. Kan tau rante babi. Ya, dia bilang tatempel di babi tu. Ah, rante itu tuh kalau apa dah? Kalau dia apa yang suka cari barang-barang antik apa dia bilang? Kolektor apa? Debt collector apa dia? Apa dia pe nama tu? Sudah, kolektor. Kolektor. Itu kolektor sudah. Itu dong bisa bayar sampe 1 T. 1 T itu. Barang itu kalau ngana pake tu dong bage ngana terempan. Oh, biking apa ini? Apa kata? Obat. Obat. Rante babi. Itu tuh biasa rante babi pernah dengar? Pernah dengar, cuma buka di Google ada tu rante babi, dia bulat, dia biasa tatempel di babi. Nah, jadi kalau dong dapa lia barang itu langsung dong doa itu babi. Dong lapas itu barang baru dong biking pakatang. Jadi pakatang itu kalau dong so pake, biar dong bage deng barang tajam, tara rasa, tara mempan. Jadi kabal, eh? Kabal, ah. Makanya debt collector suka cari tu, dong bisa bayar sampe 1 T. Dia deng apa? Apa? Ini, samurai ini, samurai apa dia pe nama dah? Yang dia begini kayak Jepang punya, yang begini-begini te. Bisa bikin ikat pinggang. Ah, kita pe tamang pernah kase lia kita. Kita pe tamang itu. Itu ada, itu ada. Tapi yang rante babi ta pernah lia, tapi yang itu ada. Jadi kalau kanal angin dia keras. Kalau apa? Deng ini apa? Yang semua sabar, yang dong taru di galas kong dia langsung bacahaya panjang tu. Apa dia pe nama? Delima apa tu? Batu delima ka, ah, itu lagi, itu lagi orang cari. Barang-barang mangko, mangko Cina yang dong taru makanang biar deng minggu-minggu deng bulan-bulan tara basi. Ah, itu dong cari lagi. Itu te itu samua tu barang-barang te itu. Koin, koin uang Cina yang tahun berapa tu, yang dia pe tenga balobang tu. To? Ah, itu dong cari lagi. Tong kas tau sapa tong bajalang kong dapa to. Iya. Bisa. Itu to. Langsung ngoni koleng-koleng. Pas telepon ta pe tamang, iyo ta pe tamang tu dia kolektor ada di Jakarta tapi. Dia cari barang-barang begitu. Tong kaya rame-rame. Iyo, tong kaya betul, cari mangko itu sih, mangko Cina tu. Yang taru makanan tara basi-basi tu. Biking klep satu tu. Tapi kalu ular itu dia pe daging bagimana? Lombo? Lombo. Tapi dia kalu ular tu sapa pe hati bisa makang, makang. To? Iyo. Cuma kalau ular di torang haram, kalu kita pe tamang tu. Ular itu makruh. Ular makruh, ih. Kita pe tamang tu ana muslim. Orang Popilo. Oh, Popilo, iya, di atas. Popilo. Dia kan iko sontong sama deng torang tu. Untuk babakar, ta pe sudara da rahu ular ni. Ular da panggang. Baru mo masak. Da tanya tu, tamang orang muslim tanya, dia bilang, "Daging apa ni?" Ta bilang, "Ular." "Enak," ta bilang, "Coba rasa." Dia makang. Dia makang, ya? Dia bilang, "Ih, enak skali." Ular apa itu? Ular apa? Patola. Patola. Kalu ular tu, Cuma depe harga tara talalu mahal, mahal deng babi, mahal deng babi. Babi. Kalu babi tu mahal. Mahal. Kalu satu ekor berapa deng ngoni kalu babi? Depe ana ni. Hitung kilo tu babi. 1 kilo. 1 kilo berapa? Kalu satu ekor di kampung tu biasa berapa? Dong tara langsung angka bagini. Dong timbang. Dong timbang. Kilo dulu. Timbang. Weh, tapi kalu babi putih deng hitam tu, dia pe daging sama saja. Sama. Tapi dia kan ada beda dari daging tu, ada yang karas, ada yang Kalu babi utang kan dia lari terus, makanya dia pe, dia baotot tara. Olahraga terus to. Bapetak dia, dia bapetak tara. Karas dia. Dia kan pake apa di muka tu? Taring. Taring. Makanya orang-orang yang jogging terus tu sebenarnya dong pe daging karas. Tapi paling enak babi kampung. Iya, ya. Babi yang tong ada piara. Cuma tu kas makang-makang. Kalau kas makang bagus. Kalau babi Hongkong ini. Eh, ngana biasa baca Alkitab? Iya. Tara baca-baca. Kalau kita tanya, ngana bisa jawab, tara? Nah, biar tong hari kiamat yang ngana yakin turun tu sapa? Hah? Isa Al-Masih, to? Tahu. Bilang ngana baca-baca. Iya, baca-baca, tapi kan tara hafal. Iya. Samua, ai, ayat itu panjang, kalau sampe ratus-ratus kan tong baku hafal itu tu. Makang kanyang sih. Akang sebetulnya tahu, tara. Apa? Bang, kalau jangan kita dia di podcast-podcast. Orang Islam, Kristen tu meyakini di akhir zaman tu yang turun tu Isa Al-Masih. Tapi Yahudi yang beda. Iya, iya. Iya. Yahudi memang dong bilang Isa Almasih, tapi bagi dorang yang lain. Kalau torang sama. Dong punya Dajjal, bukang? Makanya kan, kalau torang yang Kristen sama. Kalau di ngoni pe kepercayaan ada Dajjal ka tarada? Dajjal. Iyo. Yang dong sering apa, ilustrasi dia deng mata satu tu. Mata satu. Dajjal terus. Tong usah jauh-jauh di. Karena kalau tong pe keyakinan itu nanti ini Isa Almasih turun, dia membunuh Dajjal. Dia yang bunuh Dajjal, eh? Sama yang kita nonton di podcast begitu. Ada dong pe, apa dia bilang? Pendeta bilang di akhir zaman juga dorang meyakini Dajjal. Kristen Isa Almasih turun. Yo, Isa Almasih turun. Jadi torang Islam dan Kristen itu sama-sama menunggu. Tapi ngoni percaya Dajjal ka tarada, di ngoni pe kepercayaan tu ada Dajjal atau apa begitu? Ada? Ada. Ada yang ada, ada yang tarada. Iya. Lu baca Dajjal. Tunggu. Kurang tahu, coach. Tunggu arahan dari coach nih. Iya. Kayaknya masih banyak kurang ini. Masih banyak. Kurang, masih banyak yang kurang. Shift pagi nih belum semua. Shift pagi belum datang, sebagian nih siang. Siang belum semua. Ngoni apa? Pagi? Jadi kita alumni di sini. Oh. Iya, alumni di sini. Tong yang gelombang pertama, pembukaan pertama torang. Oh. Tong masih di bawah, di apa, di Rumata yang galian. Oh, galian. Oh, galian. Baru abis itu pindah kemari? Di sini. Ini belum, masih pindah di sini lagi. Oh. Di itu yang gali pasir itu. Oh, berarti ini so ke tampa ketiga. Ini baru saja nih, kong. Iya, maksudnya dari Kalumata kedua, ketiga sini. Iya. Maka ngoni di UIP. UIP itu di mana? Itu di bandara tuh. Oh, di bandara tuh. Iya, muka bandara. Oh, di situ muka bandara, ya. Yang Makobrimob pe samping tuh. Oh. Laki-laki yang tahu semua, eh. Berarti dari sana. Oh, iya. Biasa saja. Kita masuk di kemarin, kita masuk di Tanjung Uli. Tanjung Uli yang Cina-Cina dalam tu, dong polo-polo, betul samping gini. Baru kan dong kas dia siap tampa kaya apa, tampa basandar kaya di pante-pante, kaya di barat-barat apa. Itu begini, ada ke sana, mama. Cina baku polo, ada kamari Cina baku polo. Cina deng Cina, perempuan deng perempuan, perempuan deng laki-laki. Hah? Perempuan deng laki-laki. Iya, perempuan laki-laki, masa laki-laki, laki-laki. Iya, bukan, air sana. Baku polo ini kan ada banyak. Iya, masa kalau laki-laki kan dong so angka dari kalamari-kamari dong so angka buang di air. Iya. Kamu ini dong bilang berapa? Pensiun. Iya, daftar. Karena maksudnya dong ada kasih tahu nih gitu. Cara sio beda-beda. Jadi kan cuma itu ini satu eskavator untuk mau ambil sio nanti dong bilang di perusahaan. Bisa di sini. Kita dengar bisa, tapi daftar. Iya, cuma daftar lagi. Berapa satu? Satu setengah. Satu setengah? Boleh dah. Tapi keluar di sana, di sana.